I Tauranga Moana, kua tahuri atu te umanga Māori o Oranga Hou ki nā tikanga hou, he mahi piupiu. Nā ko tangohia nā rauemi ā-hanga mō nā paki nei, nā te nui o te utu me te roa o te mahi piupiu i runga anō i nā tikanga tuku iho. Anei a Irena Smith. He piupiu nō te ao hou. We used to make the piupius traditionally and we always had this thing about it being easier, there's got to be a easier way. Koinei te pakihi o Oranga Hou e whakamahia nei i te taura hei hanga i ngā piupiu. Piupiu is really hard to come by and it's really expensive and there were a lot of people that were asking for them and making them the, the traditional way means that you can only make a certain amount over a certain period of time when the flax is actually ready. Kua haria mai e Uta Rolleston ngā piupiu ki te konohete o Exodus. Ehara ki te hoko atu, engari ki te whakatairanga kē i te kaupapa me te whainga whakaaro a te marea. Some people can will consider it a bit radical because of because of the colours and that, but um, uh, the way that I look at it is that we're moving forward. Mō te nuinga he tōkena kē te pēke pupuri piupiu, engari he pēke anō ēnei. The, the wraps are quite firm. You can stack them or you can hang them like how we've got them there and they're easy to use. Otirā, e kore pea ēnei piupiu e kitea ki te atamira o Te Matatini i tēnei tau, engari ko wai ka mōhio ā ngā tau e tū mai nei. Irina Smith, Te Karere.